Dalam bajalan tu, tando nan nyo buek ko ilang. Ndak basobok tando ko lah. Ado lah nan labiah, nan mangaku tahu bagai kan. Takabua kayak ko. Oh, takabua. Di Rimbo mah takabua dah kan. Iyo, betul, betul. Ah, mambuek inyo masalah partamo, kabanyo tapijak labah, sarang labah. Pas nyo dalam bakumpua tu, malanjutkan parjalanan itu, Ucok Lepak tu nampaknyo rumah je, mulai cayo, mulai rami, urang tu anyo turuik lah tu. Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Davan Mulifa, dan di sebelah saya ada Kadot. Mulifa Channel. Oke, kini ko awak akan bacarito soal kajadian dulu sekitar tahun 98-an ya. Bapak Gubernur awak tu waktu jadi Bupati Solok pernah sasek di Rimbo sampai kalua lagu tu. Si Bunian Bukik Sambuang. Si Bunian Bukik Sambuang ya, kalua lagu. Si Bunian Bukik Sambuang nan tataruang. Jadi kan kabanyo, Bapak Gamawan Fauzi ko, kalau menurut cerito beliau kan, ado di beberapa artikel, Pak Gamawan ko ingin napak tilas. Iko kan, ceritonyo berawal dari masyarakat Paninggahan, ya. Iyo. Nah, kebetulan Kajot kan urang Paninggahan, asli. Asli lah. Asli urang Paninggahan. Di ma Paninggahan, Kajot? Di Parumahan, Parumahan Ateh. Parumahan Ateh. Berarti tahu Kajot kejadiannyo? Awak tu agak ketek waktu tu. Cuman awak nampak awak helikopter tabang-tabang mancari urang tu lah, nampak awak tu. Tapi urang barangkek tahu? Urang barangkek nampak awak. Nampak? Iyo. Lalu ka rumah. Bara hari kiro-kiro ilang waktu tu? Tah 4 hari, ndak salah. 4 hari atau 5 hari, nak? Iyo, 4 hari atau 5 hari lah. Tu kejadiannyo tanggal bara tu, Kajot? Kalau menurut cerito nak danga, nan urang pai, tanggal 11 Agustus tu. Tahun 98? Tahun 98. Berarti ndak bara lamo sudah kerusuhan, nak? Iyo, sudah kerusuhan di Jakarta, nak. Jadi, a niat nan sabananyo, Kajot? Kaba urang ko ka ambiak jalan ko. Hah? Ka ambiak jalan tembus ka Padang. Ha, jadi ado masyarakat, sabagian masyarakat mintak tembus tu jalan tu ka Padang. Jadi ndak bisa babelok lalu lah tu. Oh, jadi jauah bana belok sekitar bara kilo putuih kalau ka kini? 32 kilo lah. 32 kilometer. Iyo, tembus ka Padang awak dari sinan. Jadi nan mausulkan tu sia gitu? Anu, usulkan tu, sabagian masyarakat Paninggahan tu mausulkan ka bupati tu, kabai. Bupati waktu tu Pak Gamawan? Iyo, Pak Gamawan tu. Masyarakat banyak atau memang pro kontra waktu tu? Soalnya yang manamui Pak Bupati tu, entah tu persetujuan masyarakat banyak, entah baa, ndak tahu dah kan. Nah, jadilah urang masyarakat lah tahu lah tibo so Pak Bupati tu lah. Tapi ado nan ndak setuju, setahu Kajot? Ado juo nan ndak setuju ko, mungkin kok bubuik jalan, kok ai sinan, kok kayu, urang pambalakan kayu ko, sagalo macam lah tajadi. Iyo, gampang urang kalua masuak, ya. Ah, urang kalua masuak, itu nan tajadi takuik urang banyak kan. Banyak nan ndak setuju. Banyak ndak setuju. Iyo. Nah, jadi, ditamuilah Bapak Gamawan tu? Ditamuilah Pak Gamawan tu urang. Jadi, Pak Gamawan langsuang pai mancaliak apo jalan tu. Lai ka mungkin ka buek jalan. Ah, jan sampai ni urang masyarakat tu banyak nan ka bisa dolah di sinan tu. Contohnyo? Kalau kayak ado bahan untuk buek semen. Kalau ado tanah semen di situ tu? Ado tanah semen kabai situ. Sudah tu, kayu-kayu gadang nan bisa dolah. Nan bisa dolah, kan. Jati gitu ya, surian ya. Ya, itu manfaat apo ya kan? Ah, manfaatnyo bagi masyarakat, masyarakat bapalak di rimbo tu bisa jo kendaraan, mambawa bahan apo ya kan? Iyo, bi capek ya. Bi capek kan. Bawa pisang ka Padang kan. Cuma mode maolah bahan semen di sinan tu, mode batang aia di bawah tu, rusak, ya? Tu rusak, mencemarkan aia, tu sawah urang di bawah tu kan. Ah, banyak nan setuju. Tapi, oh, banyak nan setuju. Pro dan kontra tu banyak dah. Iyo, iyo. Jadi, Pak Gamawan waktu tu, bulek tekadnyo atau ragu lo waktu tu? Yang meragukan staf-staf beliau. Oh, staf. Iyo. Takuik kok terjadi, ya, soalnya urang ka tanggal 17 Agustus, ya. Iyo, iyo. Kan? Masalahnya tanggal 11 Agustus barangkek, eh. Ah, sabagian ado nan manyabuik baso jalan ko lah nyo agiah tando. Oh, ado nan magiah tando sabalumnyo. Dari masyarakat Paninggahan. Masyarakat Paninggahan kan. Alah nyo tando jalan sampai ka Padang tu. Sampai ka Padang tu. Ah, sudah tu carito baa lai, pas nyo jalan tu? Nyo dalam bajalan tu, tando nan nyo buek ko ilang. Ndak basobok tando ko lah. Tando nan nyo buek di urang tu. Tapi kabanyo ado lo nan nyo tahu dek tando tu, tapi urang tu talambek tibo, akhia batinggaan. Atau baa? Batinggan, bai. Oh, nan tahu ko batinggan. Tatingga. Tatingga nyo. Dek lambek tu, barangkek se. Ah, barangkek. So, aku ado lah nan labiah, nan mangaku tahu bagai kan. Takabua kayak ko. Oh, takabua. Di Rimbo mah amuah takabua dah kan. Iyo, iyo, betul, betul. Sudah tu? Ah, mambuek inyo masalah partamo, kabanyo tapijak labah, sarang labah. Sarang labah. Ko sumber dari Kajut ko memang valid lah kiro-kiro nah. Iyo. Apak pai je, urang tuo. Apak nan bacarito ka Kajut tu. Alah, ado jo apak tu lah. Almarhum apak tu. Oh, apak tu. Kajut mandanga detail lah, ya. Ah, detailnyo pernah pai kan. Iyo, iyo. Sudah tu, tapijak salabah? Ah, bapencar lah sinan. Oh, dek salabah tadi bapencar. Ah, bapencar. Akhia 1 jam lah Colopak tu bakumpua lai, kumpua baliak. Sekitar bara urang rombongan waktu tu, Kajut? Ndak salah kecek Colopak tu 136 urang nan barangkek ka ateh tu. 136 urang. 136 urang. Ah, jadi? Ah, pencar tu lah kumpua baliak. Ah. Ado nan tingga, ado nan ndak takumpua. Lai bakumpua baliak. Nan ndak, nan mambuek masalah ko tando kan ndak basobok lai lah. Oh, tando ndak basobok. Ah, tu kan lawang se lai. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu lah sasek. Jadi, ado kejadian-kejadian mistik di sinan ndak? Pas nyo dalam bakumpua tu, melanjutkan perjalanan itu, Colopak tu nampaknyo rumah je, model cahayo, model rami, urang tu anyo turuik lah tu. Rupo tibo di sinan ka batang kayu gadang tu nyo. Batang kayu gadang. Batang kayu gadang tu nyo. Itulah urang bunian tu, urang bunian rimbo tu. Nan bakarajo tu. Oh, jadi ndak ado pakai kompas waktu itu? Ah, cek apak tu alun ado, lai ado kompas, pas lah tasasek bana tu baru bamain kompas. Oh. Lah tasasek, lah jaleh tasasek ka. Lah nyutus tu urang baduo, ndak salah cek Colopak tu duo alai urang. Nyutus se pai mancari tando nan babuek ka. Duo alai urang tu. Iyo. Lai baliak yo? Ah, cek Colopak tu, alah, ndak ado baliak lah sahari tu tu. Alah, bisuak lah bakumpua samo lah, lah tibo di apo tu sobok lai. Taruih ka oro Colopak tu, bah, cek Colopak tu. Oh, nan duo alai urang tu lah bapencar, lah mancari tando tu, sudah tu nyo ndak baliak-baliak lah. Iyo, kito taruih ka oro. Tu siso se nan apo kan, eh? Nan tingga lai. Nan tingga ko lai. Nan tingga tu naruih lai kan. Ah, tu lah bacaliak arah kompas cek Colopak tu kan. Ah, arah kama, ka barat arah tibo di Pariaman tu kan. Ah, tu lah batalusuri. Ah, samo gadang tu lah, rimbo gadang lah sobok nyo kan. Rimbo gadang lah. Jadi, a nan dimakan dek urang-urang tu waktu tu, Kajut? Kecek Colopak tu carito ka awak, pop mi, yo. Pop mi makan ciek. Antu, basamo makan pop mi ciek. Aku tabayang dah tu. Hah? Pop mi ciek, iyo, kecek Colopak tu. Abih yo perbekalan tu. Abih perbekalan ni. Ah, cuman cek Colopak tu pas lah 2 hari setelah tu, sahari bisuak, pai dulu nan mandok bareh satangah liter. Ado nan mandok anggota mati bareh satangah liter kan. Satangah liter, ah. Ah, batanak lah tu, ado lo pop mi dinyo ciek kan. Talambek nyo bagi, entah kana untuak bisuak, tabaa lah kan. Ah, nyo tanak lah tu. Samo makan kanji. Oh ya, sampai saabih-abih. Jadi, pas tu sampai nyo tembus basuo jalan tu, baa carito yo? Ado mungkin tindakan spiritual nan dilakukan atau mungkin nyo mancari-cari sajo? Kaba cek Colopak tu radio apo ko, melalui radio, radio anu itu, radio dulu RRI ya, radio itu. Gelombang radio. Iyo, gelombang radio tu lah. Sampai manelpon anak Pak Bupati tu cek Colopak tu kan. Di gelombang radio tu? Iyo. Nah, baru bagi tahu ka gubernur kan. Oh, gitu. Jadi, Kajut nampak kejadiannyo waktu ndak ado helikopter atau tim SAR mancari? Ah, helikopter puta-puta di rimbo tu nampak, Pak. Lamo helikopter puta-puta di rimbo tu. Ndak suo deh lah. Ah, suo je. Bantuak urang binguang. Bantuak urang binguang tu helikopter nyo lah bacampak makan ngabah lai. Bacampak ngadang tu nyo ko lah. Makanan tu? Iyo, makanan tu ka rimbo tu. Akhia tu lah, lah barari, cek Colopak tu lah 5 ari lah. Ah, baru tibo di apo, di Tarawang, Tarawang tu samo gadang tibo di ma namo, di Lubuk Unturuik, di ma namo. Lubuk Unturuik, ya, ya. Ah, tibo sinan. Baru sobok masyarakat. Baru suo masyarakat. Iyo, mungkin, kan sasuai, awak baliak lo ka dalam lagu Pak Gamawan Fauzi, eh. Nyo kan solat lah. Iyo, nyo solat kecek Colopak tu tetap solat, solat bajamaah taruih kecek Colopak tu. Tetap solat taruih, tetap solat bajamaah taruih. Supayo dapek jalan. Supayo dapek jalan. Cuman awak lah di rimbo gadang, ndak jaleh kama katuju tu, baso Tarawang salin. Ndak ado nan manunjuakan jalan, mungkin urang bunian kan ado lo urang bunian kalau di kampuang tu istilah. Biasonyo kalau di rimbo awak tu lai, biaso tu kalau lupo mungkin lai. Nyo kan Sibunian Bukik Sambuang, kan? Namonyo Sibunian Bukik Sambuang. Berarti rumah-rumah nan basuo dek Bupati tadi tu, rumah-rumah Sibunian mungkin, ya, bisa jadi, nah. Rumah Sibunian mungkin. Nyo kesimpulan tu di dalam rimbo awak tu ndak buliah awak bapo ndak. Takabur lah. Takabur, eh. Ya, takabur, bahasa Indonesia takabur, nak. Jadi emang, oh, staf-staf nan maraguan, tapi Pak Bupati yakin? Ah, ado yang sabagian yang meyakinkan Pak Bupati ko yang mangecekan baso tando ko lah ado. Lah nyo agiah tando ndak ka tasasek lah ya. Sinan raso kanai ko. Tu baa pandapek masyarakat-masyarakat Paninggahan nan tingga nan ndak setuju? Itu namo kepala daerah nan pai tu baso bacaliak sulinyo. Oh, bacaliak tu lah, mungkin lah ado juo nan manangkihan bana. Iyo. Kiro raso ndak ka mungkin lah ka, ha? Iyo. Ndak ka mungkin lah nak pambialan. Iyo, sebab marusak iyo lo kan. Marusak iyo. Tu lah urang Bunian managan namo itu, ndak urang masyarakat managan, kan? Iyo. Kalau urang Bunian managan sasek itu ah. Iyo, iyo. Kalau tembus sahari duo hari mungkin bisa jadi jalan sampai Padang tu raso tu. Tembus tu ampek hari sasek bajalan tu ndak leh ka tembus nyo. Tu kok ndak ditaruihan projek jalan dari Paninggahan ka Padang? Bisa jadi itu raso ado lah tu. Ko model Pak Sikamek lo ko. Siapa tu? Pak Sikamek. Nyo mancari kulik ka palak eh. Ah, nyo bae masak di palak eh kan. Digantuang ni cerek tu di ateh batu. Rupo batu ko mejan urang kubua dulu-dulu situ. Rupo ndak bae jalan pulang lai lah. Ah, tu lah ado kawan surang ndak ilang akai. Ah, tu lah minta ceknyo minta tolong, "Oh, Nyek, tolong tunjuak mah jalan ciek," cek. Ah, tu basibak jalan. Ah, lah ado se lah dapeknyo puta-puta lah. Oh, mungkin itu lo nan dilakuannyo mungkin jo salah satu anggota. Kalau malakuan tu mah sampai 4 hari ni dah. Nyo harusnyo langsung badialog ka Inyiak, tolonglah, minta tolong lah kan. Nak cucu nan sadang tasasek tu, ya. Kadang ado ndak picayo ka tu bagai, eh. Sabagian kan ado ndak picayo ka itu bagai. Memang rimbo-rimbo di Minang tu batuah. Batuah, rimbo tu memang batuah. Bialah curang lauik sati rimbo batuah. Rantau batuah. Oh, rantau batuah. Salah. Oh, jadi Kak Jot waktu ABG tu mancaliak bana. Alun lah ABG waktu tu. 98 tu bara umur itu. 87, 12 lah. 8, 49, 90, 100, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Soleh umur. Soleh jalan 12 mah. Jalan 12, nah. Yalah, baraka tu. Lah, baraka lah. Baru nampak, nampak. Nampak di komputer, waktu betul-betul kan tu. Sudah tu, sempat lo mamota dek apak-apak nan pai tu, ya. Apak-apak tu lah sekian. Ado keluarga Kak Jot nan pai tu? Keluarga ado. Ndak ado. Keluarga marintis tu, yang marintis partamo. Marintis tu? Uda awak paling tuo. Marintis tu? Marintis jalan tu. Oh. Sato tembus kalau uda awak Padang tu. Jalan kaki? Iyo, jalan kaki. Bara hari nyo? Babulan. Babulan. Itu 4 hari nyo tibo Padang, eh? Ah, itu urang kan pi ko ambiak jalan ko. Ah. Oh, mambuek, manarah, ya? Iyo, apo nan tu, jalan kan samo-samo urang Padang Balando dulu kan ado jalan tu. Iyo, tu babarasihan gitu. Iyo, batando baliak kan. Bara urang sudah tu? Bara urang, kalau uda tu pai surang tu. Oh, jadi gitu. Iyo. Berarti termasuk perintis juo, meh? Iyo, kalau ndak picayo, tanyo ka namo Facebook Ayah Nabil. Oh, Ayah Nabil tu. Ayah Nabil tu. Iyo. Itu nyo pernah pai ka Rimbo. Biaso komen itu. Iyo, komen. Nah, oh, jadi Ayah Nabil tu. Jadi itulah sanak sadonyo carito tentang baa kisah dari Pak Gamawan Fauzi kito, seorang gubernur dan dulunyo Bupati Solok, sempat hilang. Iyo, kalau dicarito lo dirita, bilau di sinan mungkin ndak. Heeh, sempat hilang di rimbo. Ndak ka tamakat dek awak kan. Wah, itu memang sangat pedih. Sameh. Padih. Padih, ya. Makat pok mi. Tapi sangat luar biasa. Iyo, nyo selalu perjuangannyo meyakini anggota-anggota. Anggota-anggota, bilau itulah seorang pemimpin kan, meyakinkan anggota. Luar biasa Pak Gamawan Fauzi. Dan di sinan dapek diambiak pelajaran dek kawan-kawan baso ndak sembarangan rimbo ko kan. Rimbo ko ndak sembarangan, rimbo ma pun ndak sembarangan. Oh iyo, jadi ndak bisa main gusur-gusur atau main bangun sesuatu. Kalamak dek awak sajo gitu, ya. Kalamak dek awak samo. Iyo, iyo. Soalnyo panunggu rimbo tu pasti ado. Pasti ado, ya. Ado lah. Tu urang Bunian panunggu itu. Jadi itulah mako tercipta lagu Si Bunian Bukik Sambuang nan populer waktu tu, ya. Iyo. Dek Pak Gamawan Fauzi. Pak Gamawan Fauzi. Itu Si Bunian Bukik Sambuang tu memang ado di rimbo awak tu. Itulah tasasek Pak Bupati. Nah, ko carito dari kito caliak dari masyarakat Paninggahan sendiri. Iyo. Jadi hilangnyo tu pas di antaro jalan Paninggahan menuju apo, Padang, ya, Padang Kota, ya. Jadi, kalau ado mungkin kesalahan-kesalahan dari kami. Iyo, kalau apak tu carito kawan. Nah, nyo apak tu apak nyo pai je, nyo pai. Pai je apak tu. Ah, apak namo? Apak namo, apak lah maningga, apak tu salah sabuik apak lah maningga. Almarhum, ya. Almarhum. Banyak lo lah pro kontra lah, ya. Banyak lah pro kontra, kawan nak. Iyo, iyo. Oke, bro. Kalau apak tu salah, tak lupo tu kan carito kawan, ya kan. Ah, luar biasa. Tu nak danga dari apak tu, tu lah. Lalu carito kawan. Yo, helikopter tu memang jelek, nah. Rombongan tu. Helikopter peta-peta tu. Rombongan pai tu nampak tu. Satahun. Ah, painyo ka umah lalu eteh tu. Oh, lah ka umah. Di gagon tu ah, babarih tu urang nampak ka umah tu. Itu sejarah nan ndak buliah dilupo lo, sanak. Iyo. Baso mantan Pak Bupati wak nak. Iyo, mantan, seorang bupati pernah hilang dalam rimbo. Iyo. Bupati Solok hilang di rimbo Solok lo kan. Oke, mudah-mudahan Pak Bupati, mantan Bupati Solok. Iyo, sehat selalu. Sehat selalu Pak Gamawan Fauzi ya. Diberi kesehatan, kebahagiaan dan sukses untuk anak-anak beliau. Seluruh keluarga beliau lah. Ado ndak bupati nan bisa manggantian caro-caro beliau dulu jadi panutan bana dulu, bupati, gubernur. Ayo, Pak, maaf, Pak, kalau Bapak menonton mungkin kami minta maaf. Iya, Pak. Kalau ado salah-salah kato, Pak. Oh, Pak, cerita urang. Iya, iya. Ko dilihat dari penduduk Paninggahan sendiri, ya. Iya. Oke, seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia. Bersama saya, Dafan Mulifa. Kajot. Di Mulifa Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.